Dulu sebelum jamur ada. Oh, iya, iya. Semua apa kita kegiatannya dulu? Kita kerjakan seperti jual kas, jual sembako, beras, pokoknya semua apa yang menghasilkan kita kerjakan aja. Setelah ada jamur ini fokus di jamur? Alhamdulillah fokus ke jamur aja. Iya. Kalau omsetnya sih sekitar 20 juta. Kalau kita jual backlognya lebih 20 juta. 20 juta. Itu dalam berapa? Satu bulan. Satu bulan ya. Nah, ni ape tu tekaduan sekeneq ni, Lip? Ape? Ni, keneq-keneq ni. Hah? Tesedut ni, kadu upuq-upuq. Kadu dengan-dengan ndeq beren sampi leq anu ni. Melis. Laguq kadu siq berangkat. Tuh, di sini nias dan temanfaatan aran ni. Araq semanfaat kan, tesedut kan untuk mengurangi sampah jari. Ni ada teketuan ni. Pagar ni ape ni? Pada nah, masih ni, ngene doang masih. Remis ni, remis. Wah, bau dandan, pengkero gaji ni. Aun. Aun ni, kapan ni? Mbe? Aro tendeng tendeng araq sejeluang, be. Mbe? Bau ni, be, imah kadu bau ni. Ah, imah ni. Bagusan sekediq. Wah, becukup ah ni. Wah, tak apa nak. Wah, wah. Bisa kumbe ni, kadu. Ente, ente tejojo pagar ni. Tejojo umum deh. Teketuan ape tu manfaat ni sekeneq ni, molah dia badak. Wah, deh. Makasih, ah, makasih. Waalaikumsalam. Apa? Nami mbe? Niki. Thank you. Mbe, ne, taun dengan. Nonton sejauh sekene ni, malam. Atas, atas, tapi. Nah, ni care siq bagus temue siq pas. Alhamdulillah. Jauqang kalu-alu. Ngono. Ape ni? Maka tain gergaji? Iya, jari ape aku tain gergaji? Badaq ya. Tiang lekaq jari beruq niki, Pak Guru, keceloholi terus bedait dengan goro kayu niki leq langan lauq. Nah, ketepaan tenane. Dait sekeneqne, terus teberunding ngeceloholi tie raosan te, ape tu kegunaanne, atau manfaatne ape, karne ite teteh jamaq sekeneq ini kan, Pak. Nah, inisiatif langsung celolit. Nah, coba ente teketuan Pak Guru, ling tiang ngeno, nah, iye ape tiang enteng tono, ngeno. Jari, nah, iye ape tiang ketik, ape manfaatne, bau ndeq jari kepeng, ngeno. Oh. Bau jari kepeng ni. Laguq ndeq ente jual langsung, harus ente olah juluq. Hasil olahan dari tain gergaji ni baun bermanfaat dan baun jari kepeng. Nah, araq tono baturku wah jari murid leq Tegal laeq masih siq sanawiyah, neke ye sukses olah tain gergaji ni sehingge baun jari kepeng. Teh. Beli tani, Pak. Ente, ente, turut, ente. Ni bareh toq balen ape? Tao netep manfaatang sejauh meq ni. Ni bareh ape no? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Guru. Oh, nah. Ni bareh ye ton temanfaatang ni siq jauh meq ni, deh. Ape jauh tu, Dria? Ah. Ni, serbuk gergaji. Oh. Ni, jan berajah kamu. Ni laeq alumni Tegal MTS tahun 96. Enam. Wah, no, lanjutan jok Pancor. Pancor. Ke mengembangkan usaha budidaya jamur tiram. Siq bahan bakune antara lain lekan serbuk gergaji. Nah, neke kamu jelasang ye, Adrian ya, sana cuma terinspirasi untuk dengan berajah miaq jamur tiram. Nih, nah, apa sih ini sukses maraq kamu nih. Nggih. Nah. Wah, mbe coba tokol petang te araq kursi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya, nama panjang saya Bayu Ana Fitri, biasa saya dipanggil dengan Ana. Awal saya usaha jamur ini tahun 2010. Di tahun 2010 itu saya beli backlog sebanyak 1.000 backlog. Itu harga 1.750 dari Jawa. Setelah saya panen banyak, saya kebingungan. Saya nggak tahu mau dibawa ke mana jamur, karena pada tahun itu kan orang-orang belum mengenal jamur, Pak. 2010 itu. Makanya saya berhenti. Nah, pada tahun 2014 ada LSM yang membina kelompok saya. Terus LSM itu mengajarkan saya bagaimana cara budidaya jamur sampai ke pengolahannya. Bahkan saya disekolahkan ke Jawa. Setelah saya tahu bagaimana pengolahan, akhirnya saya mengundurkan diri dari kelompok. Karena tahulah kalau kelompok itu kan ada gonjang-ganjing. Akhirnya saya mendirikan usaha sendiri. Tahun 2015 saya mendirikan usaha sendiri, namanya, nama brandnya adalah Divia. Dan alhamdulillah sekarang pemasarannya ke Freshmart, ke Lotte, sama ke pasar tradisional. Tiap hari berapa kilo yang Karena kan kalau jamur itu fluktuatif, ada, udah naik, udah turun. Perharinya itu biasa kalau pengepul itu bawa sekitar 15 kilo. 15 kilo. Nah, yang sisanya itu udah untuk olah. Olah. Olah crispy, sate itu. Modal awalnya dulu 5 juta. 5 juta. Saya buat kumbung dan mesen backlognya di KWT. KWT mana? KWT saya dulu yang dibina sama LSM Islam Trilip. KWT itu apa kepanjangannya? Kelompok Wanita Tani. Kelompok Tapi sekarang Wanita Tani. Kelompok Wanita Tangguh. Wanita Bukan Tangguh. Kalau bukan Kelompok Wanita Tani lagi, tapi Kelompok Wanita Tangguh. Tangguh. Oh. Karena kan kebanyakan Wanita. Para wanita-wanita, ibu-ibu. Dulu sebelum jamur ada. Oh, ya, ya. Semua Apa kita kegiatannya dulu? Kita kerjakan seperti jual gas, jual sembako, beras, pokoknya semua apa yang menghasilkan kita kerjakan aja. Setelah ada jamur ini fokus di jamur? Alhamdulillah fokus ke jamur aja. Iya. Dari pembuatan bibit, terus ke pembuatan backlognya, terus pengolahannya. Kalau bibitnya itu dari serbuk gergaji sama pecahan jagung. Itu yang kita campur jadi untuk bibitnya itu ada, bibitnya itu ada F0, F1, F2. Nah, F2 itu kita bisa turunkan ke media tanamnya backlog. Kalaupun F2-nya itu bagus, bisa kita turunkan ke F3-nya. F3. Jadi di backlognya itulah yang dibuat dari serbuk gergaji. Serbuk gergaji. Eh, Adrian. Dedak. Ante ngantok-ngantok diriq. Nih, nih, dengan ke nih, jameq berajahin masalah apa, serbuk gergaji nih. Ya, lekan tepiaq. Serbuk gergaji. Oh, kenapa? Ya, ya, nah, ketuanang baruq. Nah, apa tuan temanfaatan serbuk gergaji nih? Nah, ya, buku badaq ya ketik. Oh. Itu makanya saya kasih tahu. Bau berajah leq tiang lamun mele. Ya. Serbuk gergaji ini, Adrian, dulu saya pernah bikin juga seperti ini. Mungkin samaan kita dulu 2014 itu. Angkatan 2014. Angkatan dilatih LSM itu. Itu di tempat somil-somil itu bahkan mereka bilang, "Bawa sudah truknya, karena kami ndak bisa buang, ndak tahu buangnya ke mana ini, serbuk gergaji itu." Sekuat bait, gitu. Siapang tekarung meh ku isiang. Gitu. Jonjok tu ajin-ajin rokok lah. Begitu kata mereka. Saking mudahnya bahan baku untuk bikin serbuk gergaji seperti, apa namanya? Baglok dari serbuk gergaji. Nah, ini kalau ndak dimanfaatkan oleh kita, kan sia-sia, hanya dibakar. Pemanfaatan limbah. Iya, memanfaatkan limbah serbuk gergaji. Nah, dengan limbah itu, dengan teknologi yang kita punya, itu ilmu yang kita punya, bisa kita bikin jamur tiram. No, Adriano. Seandainya kalau tersisa, kita akan ngolah. Ngolah jadi apa? Ada crispy jamur, ada sate, pokoknya semua yang berbahan dasar jamur. Kalaupun ada di retur, kalau ada di retur nih, saya olah jadi anu, kerupuk. Biasanya yang di retur tuh jarang ya? Jarang. Berarti olahannya asli dari jamur langsung? Jamur asli, heeh, seger. Kalau crispy jamur, alhamdulillah sudah semua merangkul BPOM, PIRT, halal, halal gitu ya? Sudah semua. Ini berapa jenis jamur yang di anu sekarang dibudidayakan? Kalau di sini dulu ada tiga macam jenis jamur. Pertama, jamur milky mushroom, jamur tiram coklat, sama tiram putih. Kalau yang putih 20.000 sekilo. Kalau yang coklat 25. Perbandingannya karena yang coklat ini mahal, karena dia lembut, enak. Nih, Mbak Ana. Kan sebelum besar begini, tentu dari kecil dulu mulainya kan. Nah, sekarang kan Mbak Ana ini sudah pengolahannya dari hulu sampai hilir, dari pembuatan bibit sampai dengan penjualan olahannya, dan bahkan jamurnya ini maupun olahannya sudah bisa dijual ke toko oleh-oleh dan toko-toko besar lainnya. Plus Mbak Ana kan saya lihat di Facebooknya kerap menjadi pembicara. Nah, itu Mbak Ana atau suaminya itu sama, seperti itu. Suami yang sering jadi pembicara. Iya. Itu coba diceritakan dari tahapan awalnya bagaimana itu kok bisa besar? Dari baglok, 1.000 baglok sampai sekarang 10.000 baglok itu, ceritanya gini. Saya kan beli baglok di KWT, terus lama-lama akhirnya suami kan jadi ngerti juga di jamur, dulu udah dia kerjakan jamur. Nah, dari itu kita buat sendiri. Awalnya buat sendiri, terus lama-lama kita sering posting, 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 ada yang mesen teman-teman ini baglok, akhirnya kita jual juga bagloknya. Lama-kelamaan bertumbuhlah dengan kayak gini, besar. Akhirnya, alhamdulillah dapat kita beli tempat untuk kita buat lumbung lagi. Oh, ini tanahnya beli juga ini? Beli. Oh, dari hasil jamur? Hasil jamur. Masya Allah. Dua titik ini? Dua titik. Itu dari hasil jamur. Masya Allah. Itu berkat ketekunan. Berarti baglok juga ada dijual? Ada. Kami menjual dari luar Lombok Barat, seperti di KLU sama di Lombok Tengah. Berapa per baglok? Kalau kita jual per bagloknya itu 4.000 satu baglok. 4.000. Oh, itu. Kalau bibit berapa satu? Kalau bibit yang F2-nya 12.000. Kalau F1? F1-nya sekitar 25. Kalau F3? 10.000. 10.000 ya. Bagloknya 4.000. 4.000. Ya. Kalau crispy jamur yang satu picis yang beratnya 90 gram, 15.000. Kalau sate per porsinya itu kita jual 10.000. Kalau omsetnya sih sekitar 20 juta. Kalau kita jual bagloknya lebih 20 juta. 20 juta. Itu dalam berapa? Satu bulan. Satu bulan ya. Itu dari baglok atau dari semua? Dari semua. Semua 20 juta. Dari semua. Gitu ya. Apa rahasianya sehingga bisa bertahan sampai saat ini, sementara di banyak tempat yang dibantu oleh LSM maupun tempat lain itu banyak yang berguguran, mati? Ya, istiqomah aja. Istiqomah. Karena kan kita kembali lagi dari awal, karena kan kita jalani berdua sama suami. Suami yang bagian budidaya jamurnya, pembibitannya, saya yang bagian pengolahannya, jadinya saling isi. Saling isi. Nah, saling isi. Oke, saling dukung. Itu yang saling menguatkan sampai sekarang, ya. Saling dukung itu. Ah ya, makasih Mbak Ana atas waktunya. Oke. Itu ya. Sekarang kita lihat yang di sana ya. Emang bau te nempil jamur nih. Lo kembe nempil silaq bae lamun pelinggih jandin ke kembe. Si coklat nih. Yo. Ani, mbe si coklat nah? Nah, ditu, Pak Guru. Indah tiang mbe ya. Lete tahu none. Sang coba ketuan Adrian. Soalnya dia mudi tahu. Dah, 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 dah. Yok lang itu. Oh, ndin wah. Dah. Mbe dek. Te laman te, Adrian. Ku anu ang. Oke, lekaq, mbe si cok. Mbe tahu na coklat ndeq naraq. Lekaq. Apa nih? Allahu Akbar. Piran aku nebait. Ndak ada ante dak. Aku nih ten jatah. Main nih, Pak, nih, main nih. Ayo, pilih ki incer kulekan ngone ante du. Kayak bait.